Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Milliy qayğılar programması. Bugünki bizim musafirimiz ayrı diqqat ve ürmetke lâyıq olğan milliy areketimizniñ faal iştirakçisi, Namus adlı qırımtatar halqınıñ qartlar teşkilâtınıñ yolbaşçısı Dilşat ağa İlyasovdır. Dilşat ağa, studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız, Allah razı olsun. Cümlemizden Allah razı olsun. Dilşat ağa, başta bir öyle bir ciddiy meselelerge keçmezden evel, siz em ekim olaraq, em böyle bir bizim halqımızğa yardım qolunı uzatqan milliy areketniñ faal iştirakçilerinden birisiz. Nas oldı da ne sebep oldı siziñ milliy areketke kelgeniñizge? Milliy areketke kelgenim sebeplerinden bir denesi bizim sürgünligimiz oldı. Men sürgünlik vaqtında bala edim, Aqmescitten sürüldim, mında yaşay edik ve Uzbekistanda Begovat degen yerge sovhozına, Dalverzin sovhozına tüştik. Endi bu sürgünlik. Ekinci tarafı bu meselede komendant rejimi. Biz vesiqa alğan soñ, pasportlar alğan soñ, komendant, er ay komendaturağa qatnay edik ve bizim pasportlarda tamğa bar edi, yaşamaq mümkün böyle edi. Birinci tamğa menim pasportımda bar edi, yaşamaq mümkün Begovat rayonında degen. Ekinci tamğa oldı, men Begovat şeeriniñ Metallzavod ülkesinde bitirdim mektebi ve anda ekinci tamğa qoydılar, Begovatta yaşamaq mümkün dep. Üçünci tamğa, biz köçken edik Yangiyülge 52 senesi, üçünci tamğa Samarqandqa men institutqa kirmege barğan edim, maña razılıq bermegeninden sebep men qaytmaq kerek edi, anda da tamğa basqan ediler. Dördünci tamğa Yangiyülge köçken edik, anda bastılar. Beşinci tamğa da Taşkentte oquğa kirgende, institutqa men Taşmige kirdim 53 senesi, o vaqıt maña gene basqan ediler tamğa. Beş tane tamğa bar edi menim pasportımda. Razreşayetsa jit, soñkisi, v gorode Taşkente degen şey. Onıñ içün bu şeyler maña pek tesir ete edi. Soñ bir şey daa tesir etti. Men onuncı sınıfı bitirgende, bizim bitirgen balalarımızı çağırdılar pioner lagerine vaspitatel olaraq, bu terbiyeci olaraq çağırdılar. Gorkom komsomolda biz eki tatar balası edik onuncı sınıfı bitirgende Begovat şeerinde. Bize dediler, biz qırımtatarlarğa yaş nesilni terbiye ettiralmaymız dep bizi qaytardılar. Ana o şeyler Birincide sebep oldı menim areketke qoşulmama. Lâkin areketke men qoşuldım. Studentlik vaqtında bizde daa var edi endi qıbırdavlar degenday, ıntılılar, yaşlar toplaşaydı, studentler toplaşaydı. Lâkin siyasiy meseleler qoyulmay edi. Esas medeniy meseleler qoyula edi, bir-birinen tanışmaq meseleler qoyula edi. Siyasiy meselelerge soñ endi men çalışıp başlağan soñ qoşuldım endi areketke. Oña da sebepçi oldı 61 senesi Taşkentte qapalğan edi bizim iştirakçiler, balalar Milliy arekette Marat degen oğlan ve Amza degen oğlan qapalğan ediler. Biz olarğa vesiqa yazıp, oları qurtarmaq, olar cinayet yapmaylar, olar milliyetni tüşünip yapqan areketleri içün qapaldı dep kâğıt yazğan edik. Ve o kâğıt da KGB tüşip, soñ başladılar, kâğıtı yazğan adamlar da o vaqıt daa basma maşinkalar yoq edi, elnen yazılğan edi, men de elnen yazğan edim, men o kâğıtı, menim poçerkimnen yazılğan edi, soñ ondan başladılar, meni KGB çağırdılar, nettiler, ana öyle olıp, soñ milliy areketi, soñ men Taşkentke köçip kelgen soñ, Sudlar başladı, balaları qapamaq meselesinde. Men endi student olaraq anda iştirak ete edim ve endi çalışmağa başlağanda, men Taşkentte çalışqanda, bu sudlarğa barıp, biz informatsiya yazaydıq. Er suddan soñ informatsiya çıqaraydıq. Ana öyle etip milliy areketke qoşuldım. Soñ tanış oldıq bütün milliy areketi iştirakçilerinen. Begevattan tanış edim Ceppar ağanen. Rahmet olsun canına. Soñ Setimer Eminnen. Soñ tanış oldım Bekir Osmanovnen, Bekir Osmanovnıñ oğlunen. Yuriy Bekiroviç. Yuranen. Ana, öyle etip bütün Taşkentte faal iştirak etken nelernen. Tanış oldıq. Ana öyle etip men qoşuldım milliy areketke. Qoşulğanım sebebi de, men institutta oquğanda babam maña aytqan edi, rahmet olsun canına, balam degen edi, sen sevseñ de, sevmeseñ de, zenaat sabısı olğan soñ, o zenaatıñde mıtlaqqa güzel mutahassıs olmağa tırış degen edi. Oquğan O soñ, da ebet. neden kelip çıqtı? Bizim qorantada anam emşire edi. Dayım dohtur edi, Aqmescitte bitirgen edi institutı. Ağam endi institutta Taşmide o da oquy edi. Maña da ille dohtur ol dep, men çoq meditsinağa kitmege istemey edim. Lâkin endi ana-babanıñ sözüni qaytarmayıp. Em de tek qaytarmadıñız degil de, em de bitirdiñiz, em çalıştıñız, Dilşat ağa. Soñ men Babam aytqan sözleri men bugünece unutmayım ve bugünece aqılıma tutam da, onıñ içün çalışqan zenaatım menimsilegen soñ, men reanimatolog, anesteziolog-reanimatolog olıp esas çalıştım, onıñ içün bu pek ciddiy zenaat. Kerçekten de. Çünki biz baqqan hastalar eñ ağır hastalar, biz baqamız ve olarğa yardım köstermege tırışa edik. Onıñ içün Men öyle oldı, endi soñki yılları, 35 yıl Novorossiyskide çalıştım, bugün bile bolnitsağa varsam, meni qucaqlap tanışalar. Quçaqlaylar, ey. Dilşat ağa, mına bu bizim epimizge belli olğan 286-ncı nomeralı ferman aqqında soraycam. Çünki bugünki künde, bugün 17 mayıs künü, bu ebet qara künniñ arfesinde, episi bir bizler ister-istemez bu mesele aqta aytmaq kerekmiz. O qadar yıldan berli milliy arekette iştirak etesiz. Mına bu tedbirlerni nasıl etip qullanmaq kerek bizim halqımızğa nisbeten? Bu on dörtünci senesi çıqqan ferman, 286-ncı ferman, o ferman, o qanun degil. Fermanda aytıla ki, tedbirler yapılmaq kerek. Çünki fermanda avele etile ükümetke, Bu tedbirleri, böyle-böyle tedbirleri keçirmek dep tedbirler anda yaptılar. Onıñ içün qanun olmağandan sebep o ferman, ferman olaraq onıñ tesirinde, onıñ esasında qanunlar çıqmaq kerek. O qanunlar bu tedbirlerge lâyıq olmaq kerek ve bu tedbirleri yaptırmaq meselesi içün çıqmaq kerek bu qanunlar. Qanunlar çıqa, lâkin qanunlar esas çıqa bizim medeniy, Milliy medeniy. milliy medeniy, sotsial-ekonomik tarafından yapılacaq tedbirler aqqında laf kete. Lâkin ferman ayta, o merah reabilitatsiya degen, reabilitirlev tedbirleri demek. Lâkin o taraftan alsaq, bugünece çoqusı yapılacaq tedbirlerge qanun çıqmadı. Alayıq reabilitirlev meselesini. Reabilitirlev meselesinde mına bugüne qadar 50 biñden ziyade adam spravka o reabilitatsiya, reabilitirlev spravkasını almaq kerekler. 50 biñden ziyade. Alâ daa bugüne qadar alğanlar on biñi keçtimi, keçmedimi? O künü aytqan ediler, on biñden endi bir parça keçti dep. Almaq meselesini yengilleştirmek degen Qanun çıqtı, federal qanunına qoşuldı, anda aytıla, sürgünde olğan milletlerge grajdanlıq meselesini yengilleştirmek kerek degen şeyde, lâkin elinde reabilitirlev spravkası olmaq degen cümlesi bar. Ana, o cümleye baqqanda, demek, olarğa Uzbekistandan ya da başqa yerden bizim kelgen milletimizge mıtlaqqa ellerinde reabilitatsiya spravkası olmaq kerek. 286-ncı fermanğa kelsek, anda aytıla, bizge sürülgen halqlarğa, birincide, anda sürülgen halqlar dep, bulğarlar, urumlar, italyanlar, nemse ve bizim halq. Lâkin olar diaspora olaraq sürüldiler mından. Olar millet olaraq sürülmediler mında. Olar episi diaspora olaraq yaşay ediler mında. Olarıñ milliy ükümetleri bar. Olar inkişaf eteler, milliy inkişafları o ükümetlerde yapıla da. Ya bizde ne bar? Bizde Qırımdan ğayrı bir şey Qırımdan yoq. ğayrı nemiz yoq. Mına bu saada siziñ teşkilâtıñız, Dilşat ağa, siz nasıl öyle bir areketler yapasız ki, bu qanunlarnı qabul etilmesi içün? Printsipimiz bizde özümizniñ. Çalışqan faal işimiz birincide milletke yardım etmek. Bizim teşkilâtı qurğan adamlar milliy arekette mından sürülgen adamlar edi ve mında qaytıp kelgen adamlar. Bütün sürgünligi başından keçirip, millet nasıl olmaq kerekligini bile ediler ve bu teşkilâtı qurdılar. Teşkilâtnıñ esas meselesi qavğa etmek degil, aqaretlemek degil, olğan, mında olğan akimiyetnen dialog arqalı bizim meseleleri çezdirmek. Çünki eki dene qanun var, sürülgen halqları reabilitlev qanunı ve siyasiy sürülgen grajdanları reabilitlev. O, bir denesi RSFSR-niñ qanunı, bir denesi Rusiye Federatsiyasınıñ qanunı. O qanunlarda bütün maddeler bar ki, nasıl etip reabilitlev yapmaq kerek milletleri, sürülgen milletleri. Ana olar bizge mında Qırımda işlemey edi o qanunlar. Bizim Teşkilâtımızıñ faal işi, ükümetnen dialog yapmaq, ükümetke alğan özüniñ qararlarını, özüniñ fermanlarını yaptırmağa talap etmek. Çünki biz qanun boyunca çalışmaq isteymiz. Qanun bozıp biz bir kimseyi cenk etmeye çağırmaymız. Biz bu vaqıtqece aytıp keldik, e aytamız, e aytacamız, bizim milletimiz qavğa istemey, bizim milletimiz Tınçlıq istey. Bizim milletimiz istey ükümetler, yaşağan mında üküm sürgen ükümetnen dialog arqalı talap etmek, diz çökmeyip talap etmek öz aq-uquqlarımızı. Mına bizim faal işimiz bundan ibaret. O neden? Biz ükümetlerge, prezidentlerge muracaat etemiz, biz akimiyetlerge muracaat etemiz, kim olsa olsun, mında olğan akimiyetnen bizge dialog yapmaq kerek ve diz çökip yalvarmaq kerekmey de, özümizniñ aq-uquqlarımızı tilemek, talap etmek kerek. Qorçalamaq. Qorçalap, talap etmek kerek. Mına, bizim faal işimiz bundan ibaret. Pek güzel, Allah qolay ketirsin da, esen-aman niyetleriñizge irişiñiz. Böyle bir mesele daa raatsızlay, tek meni degil de, bütün halqımıznı, men bellesem. Belli bir unsurlar acayip canım-canım mına bu Meclis sözüni aramlap qoydılar. Endi ayıp etmezsiz öyle aytqanıma. Amma yazıq, afsus ki. Lâkin böyle bir Qurultay degen mesele bar edi bizde, qırımtatarlarda, daima Noman Çelebicihannıñ zamanlarından başlap, bizim halqımıznı birleştirgen bir adise, yani olar beraber qoşulıp, özlerine ilerige bir yol tapacaq kibi. Mına bu aqta siz ne aytıp olur ediñiz, em de nasıl fikirleriñiz olur edi? Türkiy halqlarda Qurultay, Meclis degen strukturalar bar, bar edi i şimdi de bar. Onıñ içün o, milleti birleştirgen, milleti inkişaf etme yoluna tüşken, yolunı köstergen bir teş. Yolbaşçılıq etken, doğrumı? Yolbaşçılıq etken bir struktura olaraq yaşay edi i yaşay, şimdi de bar. Azerbaycan olsun, başqa yerlerde olsun, Qurultay da bar, Meclis de bar. Meclis demek o toplam bir ne demek. O acayip bir söz, aytam da. O sözniñ qabaatı yoq. Bizim milletimiz de türkiy milleti olaraq evelden de bizde meclis olğanından sebep ükümetçilik, hanlıq vaqtında ükümetçilik edi. Lâkin böyle bir adise olıp keldi ki, mında Ukraina vaqtında olğan Meclisnen Qurultayı ekstremist organizatsiya teşkilâtı ettiler de, onı yoq ettiler ve bunda işletmemege qarar aldılar. Ebet de, ükümet Tırışa bizge. O yapılğan meseleler çoqusı ekonomik tarafından. Para meselesine de bağlı, doğrumı? İnkişaf etüv tarafından, medeniy inkişaf olsun, sotsial-ekonomik, o taraftan yapmağa tırışalar. Eger oña da daa qoşma reabilitirlev tarafından. Reabilitirlev demek, o, bilesiñ, toponimika. Mına toponimika meselesi, o pek ciddiy mesele, çünki Tarih boyunca bizim millet özüniñ adlarını qoyıp kelgen. O, Qırım bütün dünyağa o adlarla belli olğan edi. Lâkin biz sürülgen soñ bir künniñ içinde degenday epsini yoq ettiler ve şimdiki toponimikayı mıtlaqqa qaytarmaq kerekligi o reabilitirlev añlavına da kire. Reabilitirlev demek, qaytarmaq kerek olğan şeyleri demek. Onıñ içün bu meseleyi biz toponimika olsun, reabilitiv svarkaları olsun ve bütün. Bizim aq-uquqlar tiklenmesi meselesini biz ükümetler ögüne qoyamız ve bizim deputatlar ögüne de qoyamız. Bek güzel. Dilşat ağa, mına bugün bizler Allağa biñ şükür ana toprağımızda yaşaymız. Bu, men bellesem, bizler içün büyük bir baht. Amma episi bir mına bu qara kün, 18 mayıs arfesinde körüştik. Bizim halqımızğa ne aytır ediñiz? Nasıl öyle bir teselli berici bir laflar? Sürgünlik faciası 18 mayısta bizim milletimizniñ başına kelgen facia bir vaqıt unutılmaycaq. O, genotsid degen şey. Genotsid yılı, uzunlığı belli olmay. O, daima genotsid. Genotsid genotsid olaraq qala. Ömür Onıñ billâ. içün bizim milletimiz onı unutmaycaq. Lâkin 23 yıl, 24 yıl içinde Ukraina vaqtında yapılğan mitinglerde rezolütsiya degen, qabulname degen ne alınaydı ve onda kerekli maddeler yazılaydı. Lâkin o maddeleriñ 23 yıl içinde bir denesi bile baqılmadı ve o ükümetler, Ukraina akimiyetine Qoyulmadı ki, demek mümkün, baqılmağan soñ. Ve bir şey daa bar, her alınğan rezolütsiyanı ekinci yıl alğanda esabatı berilmek kerek edi, böyle-böyle maddeler yapıldı, böyle-böyle maddeler yapılmadı. Böyle talaplar qoyuldı. O şey yapılmadı. Onıñ içün o vaqıttaki mitingler esas bir-birinen, halqa bir-birinen körüşüv çaresi olğanları içün kele ediler ve adamları ketire ediler. Doğrusını baqqanda, bütün Meclisniñ yardımından o adamları ketirileydi mında miting yapmaq içün. Miting o, bir taraftan güzel, adamlar körüşe, adamlar bir-birinen laf ete, muşavere eteler, lâkin facia aqıldan çıqmamaq kerek, o facia künlerinde dualar yapmaq kerek, Mıtlaqa. o facia künlerinde bütün keçmişlerimizge, bütün Vatandan tış yerde qalğan Ecdatlarımızğa dualar oqumaq kerek ve Alla yardımından bizge bunda inkişaf etme kerek, dep dualar etip, oña yardımcı olğanın Alladan tilemek kerekmiz. Onıñ içün qur miting olaraq degil de, facia olaraq bu meseleyi milletimiz aqılından çıqarmamaq kerek ve bütün özüniñ nesiline añlatmaq kerek ki, bu facia, facia olaraq qalacaq. Mıtlaqa. Bütün milletimiz ne qadar yaşay, o qadar bu facia olğanı unutılmaycaq ve onı milletimiz daima bilip, dualar oqup. Kelecek nesilimizge de daima hatırlatmaq kerek. Hatırlatmaq kerek. Milletimizniñ sayısını alsaq, Başqa milletlerge köre, bizim milletimizde eñ çoq qaraman olğan milletmiz biz. Bizim 200 biñden ziyade adam olğanından baqmadan, cenk vaqtında, sürgünlikten ögüne 200 qaç biñ edi, oña baqmadan on bir dane, on eki dane geroyımız bar bizim. O tek taqdirlengen soyları, ya daa taqdirlenecek soyları. Ya daa taqdirlenmegen, verilmegen soyları. Onıñ içün bizim milletimiz qaraman millet. Qaramaniy millet, doğru. Onıñ içün Milletimiz de faciayı unutmayıp, nesili terbiye etmek kerek bu taraftan. Çoq sağ oluñ, Dilşat ağa. Kelip yaraştırğanıñız içün de çoq sağ oluñ, işleriñizge de Alla qolay ketirsin. Allah razı olsun. Sağ oluñız. Milletimizge de birlik olmaq qısmet olsun. Amin, ya Rabbim. Sayğılı teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Kene de hatırlatmaq ister edim, bizim bugünki musafirimiz, bizim milliy areketimiz aqqında tafsilâtlıca aytıp bergen milliy areketimizniñ faal iştirakçisi, Namus teşkilâtınıñ yolbaşçısı Dilşat ağa İlyasov edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.